Hello friends, song tabo ke bichraw phajak bichraw mui thung rokroi kha ta jabra mangsung thangbai kha bera sotongo tai chakpuna bo sok tongo chakpuna khai thai ka abo chajang man doi pai kha kaisa kotor tong khoi tonai di kotor ma kaisa chakpuna tongo tai ke bosok angai tab khe chakpuna bosok mui song na hinoi chakpuna bosok kholoi tarang sinai nai jana boro tong eko kaisa man kha bosok chasinai ta tini khai sini tamung rok kisa phonok nai do chakma bosok mui songnai kisa ang thoi thok bai asu thok jagya rok khai thok jago taisa bere sokai chungsa mani phasai chini chakha kubangma si chakhai ko tai thai tong ko thai tong ta phum si thai ko tabo ki chakma bosok sunamai tabo chakma bosok sunam tongo eka sunam bai kha tabo mui songnai rok nai tong di tabo ki tui bai mosoro ka to srawo tabo tui ko to kha berma rukha tabo ki berma bosok ki bai rukha tabo ki sabja rukha tabo ki sabja roi kharok rukha ta motom bai thota berma bahai motom thota angke mui thoklo bai asu hamjagya chakmuna bosok rongno thok jago ta angke abono songka kini tabo ki karayo thok rukha mangso mui songna bagoi thok tunggu tunggu ta pias rukha tini chicken mui songmani leg piece kaisa tanai to tai khai ang mangso tuman bo kisana to go ang noko saijong tini dada songbo no korini bagoi kisana to bojak tai tini chicken ang rukha kaising bakor bai chaya balok sukani bagoi kaising bakor sana hinoi rukha tai waisa usu kaising bakor bai chakhai bo thogo narok bo chai nai di ang khai thokjago waisa usu chakhangkai tai tini ni video aro no mo thaksinai next video malai phino narok jota bai no hambai।